Ke depan akan lebih maju dan lebih sukses lagi, nggih. Nih, ajak timpal di Kadén, pules. Oh, iya, iya. Woi. Ada gamelan, jumunan, magending, gamelan, ada besu. Iya. Ada penabuh nih. Penabuh. Ada ganteng. Cang nak lomba busana. Ganteng-ganteng, ganteng-ganteng. Wih, ini saka gondongan. Ah, saka génjék. Oh, saka génjék. Aduh, mana, mana? Oh, nah, jemur, jemur. Jangan tengah. Oh, di tengah. Pak Gun, ampura. Tengah nih. Nah. Beli topok mula bagus. Beli topok cara lubak. Nih, nih mara jujur nih. Saka génjék jujur nih. Seken lubak pesu. Aduh. Ya, ya, inggih, adik-adik yang bawa HP semua pingin buat dokumentasi, silakan, silakan. Wah. Wah, bungut sih. Hitung-hitungan ini digel-gel ini sih ada nak. Nih, bicara sekak gitu. Inggih. Mara nengok, aja mau di tengah, anyut tuh ibarat. Wah, beli topok bagus, jadi cara jempuan. Nah, ngomong, gua mumpung mau ke dalam puri. Nih. Nih. Lubak. Tapi sing ada lowongan dadi lubak. Maksudnya? Yén cai ngelah kucit, di kuda hargan kain kucit cini. Agung ngelemakin. Lubak ati ke luar negeri, mengirim mall, lubak. Tepuk tangan buat lubak. Malah ngaji. Adi lubak tepuk tangan. Kopi luwak apa? Tai lubak. Tai lubak. Tai Cina sing payu sisi. Tai lubak, kopi luwak. Wah, mesti mau muduhin sret yang nasi. Bang, kopi luwak. Iya, tai lubak. Suksma tiang lubak. Orang lubak masih suksma. Ngejengit bentangan yang kecil kayaknya. Kalau suksma, ya, jangan di saka génjék, bisa dia ngigel. Gara-gara lo kolor nona sing kepayu ngigel. Tepuk tangan, saka génjék sareng sami. Sanggar Seni. Sanggar Seni Astiti Bakti, Désa Pinggan. Suksma. Lanjutkan terus, ben mani aja di lapangan. Inggih. Duduk botol Aqua. Bentar, bentar. Moga ini ten boleh nggih. Waktu ulang tahunnya karena sampun pun. Minab Agustus. Tiang sekarang. Nggih, suksma. Sing ada gending-gending lowongan pintu minum aja. Tapi kan, nah, action yang pertama. Action yang kedua, lagi deh, silakan. Action yang kedua. Adi fotografernya kedék nih. Nggih, bénjang dicetak nggih, pakai baliho dipasang di kebun binatang. Éwa dadi nak bagus. Adi kéto. Mafoto makenyem deh, guung ya moto. Ulian kedék ya. Bisa foto. Tapi luar biasa, bo pinda cang ayah ini. Pidan begini. Bo, kalau hujanan bukan dong. Hujanan ini. Ini hujan bales ya. Bro, bro. Oh, anjir. Nah, ini tawang ke petangkil. Oh, dalam palingkan. Oh. Nggih. Pak Gun, nu tidak bagus gitu. Lu cek ganteng bapak. Awan ci Pak Gunawan. Wah, Pak, ya, usulan pidan menang kéngkén. Ya, mulai tahun 90 begitu. Adi bisa ci nawang? Jadi pegawai juga di restoran Gunawan. Serius? Baseken, kondén ada listrik nganggon diesel, latihan magambar nganggon petromak, nganggon stroking. Bagian apa, Ci? Cang, anu, room boy. Room boy. Bersih-bersihin kamar. Bro, bagus, suksma. Sané wau sampun taler pireng titiang saking Pak Gunawan punika wénten bantuan gumanti mausaha 50 juta. Tepuk tangan dong, luar biasa. Ya, nika ten polih ring pemerintahan, Bapak Gunawan langsung dari uang saku pribadinya. Suksma. Bénjangan, kalau tiang lunas ring Bapak, sampun tiangé bebenyah kéné sih. Niki sing dadi ganti nih. Jadi ganti. Sing ada nang alih. Nggih, bagian dumun senek tapi luring nggih. Boyo, dia kebanyakan. Nggih, rahajeng dumun puniki pengukuhan Sanggar Seni Astiti Bakti. Astiti Bakti Désa Pinggan, luar biasa. Niki sampun sanggar seni, genah iraga pacang wadah atau tempat anggén iraga masengkrama ring pabanjaran ring Désa Adat Pinggan. Titiang suksma banget puniki nggih. Lanjutan terus mangda nénten sakadi pendidikan Bapak sané wau anget-anget tai ayam. Mangkin makarya bénjang ampun bubar. Yolas puniki sané ngawinang bubar pastika Sang Parta. Sang Parta itu apa tuh? Wah, asal administrasi keuangan hancur, tidak benar, buku kas banyak, buku kas uuk, ya. Pengurusnya ngubuh siap uang kas kedas. Siap uang kas kedas, uang kasé kedas, ah. Ya berat apa itu? Mangkin ngiring harus fair play. Nggih. Tapi kéné carané yén ada busana jani, ada terus sanggar seni. Ada hajatan acara apapun di sekitaran ini, undang paling tidak sering sebuah pertemuan akan menjadi semangat yang luar biasa lagi. Ayamnya di pura dalam Balingkang. Ada acara. Sasih kelima ya. Sasih kelima. Pastika, génjék dué, sanggar dué. Tiang nyarengin. Di ngalihé gratis nggih. Di mulihé? Ya, di mulihé biasa aja bayar. Oh, kuda. Tiang pragina pala sing sanget, ada ya tunas. Ya, sing ada. Tagihan ibu nih. Jadi ini kuda. Ah, di Pinggan lah adi, iring jero sai. Wéh, di Pinggan, di kita mani lah adi. Ya, biasa sekawanan. Dia di luar Pinggan, di luar Belandingan, luar biasa, 2 juta. 1,5 per orang, 1 juta. Oh, ya, ini? Ini bedik, tunas di Pinggan. Lek adi ini. Lek adi. Aku udah. Aja sego génjék. Ya, di luar? Di luar 1 juta, 1,5. Per orang. Ya, ini? Ah, bedik apa? Aku udah. 2,5 per orang. Pang adi gelem sego génjék kayak gimana? Berarti iraga. Niki sampun usaha wénten penggalian dana lewat kupon berhadiah. Luar biasa. Nggih. Suksma puniki. Titiang sebagai seniman Bali dan seniman Bali sangat mengapresiasi semeton dué sampun kayun ngajegang seni lan budaya dué, anggén ngrumangketang pasemetonan dan melestarikan seni-seni dué. Ya. Terus maju terus. Nggih. Dumugi bapak-bapak sareng sami ngicénin genah, galah utawi pamargi ring sanggar dué ritatkala kawéntenan ring kecamatan, ring désa, ring pawongan pribadi, wénten hajatan. Taler niki rereh génjékin tiang. Diundang. Nggih. Ngaben, peroras, nganten, alih tiang, bareng jak génjék nggih. Kan gua melesin kucit tapi ngalih tiang nggih. Ada kegiatan. Yén ba cara né, né luung né, semangat ida dané, yén sing kana rasa. mungkin bisa membuat seperti ini. Jak seken masyarakatnya bubar. Nah, coba ini takenin semeton ini. Jangan nih berpikirnya ngomong cara di Pinggan, kéweh. Kéweh. Dialek Pinggan paling sing ngerti cang makelo gumi ini sing bisa-bisa. Nah, contohnya di Pinggan kayak gitu. Baru di belakang. Cangja. Cangja itu dikit. Cangja. Cangjaya. Cangjaya. Ah, Cangjaya. Kéweh ini kéweh. Kéweh cang nutur yén Songan jeg aluh, cang nutur ampura bener-bener bener saking Songan niki jeg aluh. Di Pinggan paling kéweh. Oh. Yén was temu apa ya? Oh, do gitu. Iya. Do bahasa gaman do. Maksudnya? What's wrong, kema? Artinya? Oh. What's wrong? What's wrong, kema? Ikan itu. Cang milu kemu gitu. Kéweh. Mai, mai, was, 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 was. Udah kerja di rumah, was, was, lain. Lain. Itu bahasa Pinggan gitu ya. Yén Songan mah jeg aluh. Tapi kan Bang Dawang ci, Pinggan itu adalah desa tua, setuntutnya Bali mula, uli pidan yang si dini pertama malu. Yén Songan aluh cang. Songan, yén di Songan, akhirannya? Ah, ada cang Jawa. Yang Kintamani? Ah. Coba, meja, meja. Meja, meja. Kemeja. Kemeja. Ah, baju. Baja. Ah, sepatu. Sepata. Pipi. Pipa. Ah. Ai pipi takon ai sih. Dia di Songan A. Nah, coba Kintamani kebanyakan A. Nah, coba bahasa Songan cang takon biji. Apa? Di Songan musim kéngkén nih. Oh, cuma kaca. Ah. Di Bintang Danu. Oh. Aduh, nyaman nih ngaran awal nih, mau cara kaca nih. Oke, oke, coba di Songan. Oh, icang emang kena gati nih, Bapak yang di Songan, kalau pasti gati aja ngomong Songan nih. Kalau ngomong cara Songan, cara kaca nih, mau pelisutan dulu tadi, Bang. Di Songan kéngkén musim kéngkén. Di Songan. Keadaannya, keadaan. Ada cuma kaca di Bintang Danu. Oh. Aman-aman saja. Maksudnya? Hidup icangnya 99. Apa maksud kita? Sia-sia. 99 sia-sia. Sia-sia hidup ini, Bang, ada kegiatan jadi corona. Sekat ada corona nih, cang, ya, dulu ganti ada corona aja pemekelan, lu. Sing artinya hasil Bawang, hasil pertanian meningkat harganya. Hasil. Iraga di kota, masih nepukin apa, jadi maju terus pertanian. Corona, sing ada corona di Songan. Hasil pertanian apa deh? Bawang meningkat, suna meningkat, iraga terus turun. Soalnya luwung harganya. Hasil pertanian. Oh. Kul ada, bawang ada, suna ada, jair ada, tipat tingkah ada, karena juang apa di hari mana dilakukan, kurangan kelebat timpal, Pak. Tapi tugas ini cing di Pura Kayu Selem, kira-kira ibu-ibu dah. Saya wati niki tiang ngigel, wénten wali ring Pura Kayu Selem, daweg niki tiang ngigel riki. Wénten semeton Songan, jebul niki tiang. Aduh, Pak Topok, munyin tiang idang ban utang, kesugihan ini ngarap bisa, Pak. Tiang bangga. Tiang bangga dengan membawakan dialek Songan terkenal sampai se-Nusantara di mana pun saudara kita berada. Tepuk tangan dialek Songan. Tapi itu kalau Kintamani, kalau di Bangli Kota? Ya, di Bangli Kota, oh, akhirnya. Pakai jadi jawab. Oh, ya, di Bangli Kota, di Kelod, di Jo, di Bangli, oh. Oh. Bicara wow, man, bu. Soalnya dari Bangli Kota kuat-kuat. Kuat nih. Yang ini paling cool, kayak nu jukut. Oh. Bangli Kota tawang ci. Apa tuh? Sepeda motor, jet matic jukut nih. Naik, naik. Kuat-kuat. Sepeda lah. Apa tuh? Lu, jet matic jukut. Jangan gitu. Aduh, kalau dakunnya jet matic jukut nih. Maksudnya? Mi, apa kayak mi jukut? Jukut Mio. Jukut Mio, tuh Mio, sama jukut apa tuh? Bungut. Gitu, Bangli. Kabupaten Sarabune ini macan sama singo. Berarti mirip, hampir mirip dengan Jawa. Ya, Jawa O. Kalau kita di Bali, A, akhirannya di Jawa pasti O. Arjuna. Arjuna. O. Bagawa. Bimasena. Bimasena. O. O. Werkudara. Werkedara. O. Jawa. Gatotkaca. Gatotkaca. O. O. Menyanyi. Menyonyo. Adi menyonyo, jika menyanyi, menyanyi menyonyo. Saya boleh. Anak ada di ojok menyanyi ya. Tapi kan gini, gumi penyangsang perubahan zaman itu semakin lama semakin berubah. Benar. Contohnya, kajian cara kita nama orang pun pada beda jauh dengan cara mana dan ibu duduk, pantang saja nanya. Coba kitanya ada yang cewek yang MC-nya tuh nanya namanya pasti keren. Ampura, adan gaé sira né panjang. Adan tiang apa? Ayu Trisna. Lengkapnya, lengkapnya. Saya Nengah Putih. Ni Komang Ayu Trisna. Lanjutannya? Dewi. Itu tahun 2000 lahir nggih. Oh. Iraga tahun 60 lekad, halo mimi bapangé ada. Halo. Bungut pembalan awé ené pitopok ada. Wah. Baru gending awé lumpat nih gending. Man belencine? Belencine tegeh lantang ilenyu ada. Halo. Halo. Aden cine? Aden cai belengkeng ada aden ileng. Halo. Halo tahun 60 lekad Bupati mantan Karangasem. Nyén. Oh, bumi pidan lekad. Nyén ada nih. Geredeg. Halo, halo. Halo. Tapi cai jadi kalau pisaga, pisaga ci daun masih ni cewek, ya, ada cewek tu nyén ada. Waduh, lekad tahun 2000-an. Oh. Ni Luh Putu Setia Dinanti Mangsiani. Adi misi Mangsiani. Mangsi selem, ni nak luh, nak luh selem Mangsiani. Keren ganti adané. Yang lebih keren, ganti ada panaké, Mek. Nyén. Badangwati. Tapi kan kadang-kadang kebanggaan orang tua apapun bisa dibeli, anaknya pasti seperti itu. Ngidang meli mobil Xenia, lekad panak Ni Luh. Nyén adané. Ni Luh Putu Xeniawati. Xenia. Ah. Lekad nomor dua. Ngidang meli Kijang Innova. Lekad panakné. Muani. Nyén adané. I Madé Nova Rianto. Lekad nomor telu. Truk beli. Hah? Truk. Nyén adané. I Nyoman Besel Lastawa adané. Lekad nomor empat. Tabrakan truk. Nyén adané. Mau sopir ni Perosa beli. Ané bani tegal tu. Sing misi ban. Men? Perosa. Perosa. Perot satu. Karena tabrakan. Oh. Bosnya Jazz gitu. Mahal tu. Apa mahal? Men? Tabrakan. Oh. Jazz gitu. Jazz. Ke Jazz, bayar mesin gitu. Itu zaman jani. Oh. Tapi ci pisagan ci ni karena geger. Itu karena pekerjaan. Pekerjaan. Ada dajan rumah cai magaé di PLN. PLN. Anaknya pekerjaan alat-alat PLN. Perusahaan listrik. Perusahaan listrik negara. Yang pertama. I Wayan Kabel. Listrik. Oh. Yang kedua. I Madé Saklar. Yang ketiga. I Nyoman Setrum. Ané keempat. Lekad nomor empat, kebakaran rumahnya. Ini ada. Ketut Konslet. PLN. PLN. Mentelon rumah cini. Di PDAM. PDAM. Perusahaan Daerah Air Minum. Anaknya. Alat-alat PDAM. Yang pertama. I Wayan Ledeng. Ledeng. Ledeng itu keran, ledeng pipa. Yang kedua. I Madé Keran Yanto. Keran. Oh. Yang ketiga. I Nyoman Kilometer. Meni nomor empat nyén. Lekad nomor empat sing daya maya. Nyén ada nih. Ketut Segel. Sing keren tu. Sing jar pisagan cai cewek lekané pas purnama terus dia ada nih. Iya, ada nih. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari. Pas lantang ya ada Sang Suratmo kéweh nyatet ben bidan. Di ke dalam bumi kéweh Sang Suratmo banget anu munir. Mana ada. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari, yang singkat ya ada. Singkat. Tuin. Tuin. Tuin Putu Intan. Ya, yang kita singkat sih méméné kéngkéna. Méméné singkat masih. Nyén. Mék Tuin. Bapakné? Pak Tuin. Dadongné? Dong Tuin. Pekakné? Kak. Pekakné. Das kena bungut ini. Pekakné dia singkat masih jorok. Iya, dia singkat. Pekak Putuin. Oh, iya, dia singkat, Kak. Ngai, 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 ngai. Tapi ini masih ngaran waktu ini. Yo.